Nos a bishita Favi y a dicidi ora di tapa Indro su wowonan y laga e core riba un bais cu un cliente di Favi. Nan a blindfold mi y nan a asina zorg pa mi no a wak nada y despues nan a guia mi pafó teniendo mi man na schouder di e mucha muher mi dilanti. A guia mi pafó caminda tabata warda mi un cliente di Favi. E ora a hiba Indro poco poco na e pais. E no por a wak nada y cu e cliente su dilanti papiando cu nel, cu ta señor Edwin Ras. Despues Indro a subi riba bais cu impresion cu eigenlijk ta e cliente bay core bais. Pero loke nos a haci ta eigenlijk un trahador di Favi a core bais aki y Indro ta bou di impresion eigenlijk cu no ta asina. E no wak e video aki ainda, ta prome bia ainda ta wak, dus e ainda no sa te ora aki kico a pasa eigenlijk. Cu despues nos a bay core bais. Meneer aki a sinta dilanti y ami den e caso aki patras y asina wowo tapa cu blind. Mi a haya e experiencia di un hende cu ta ciego basicamente y pero cu toch tin e habilidad di core un bais. Mi por bisa bo cu e ta algo hopi tens paso bo no ta wak nada y bo ta full den man di e persona bo dilanti. Dus mi ta viendo ami como un persona cu por wak toch. Sí, bo yega? Ya, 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 ta bon, sí. Kon a bai? Un tiki Rap? Sí, no, pero ya. Mi mag pidié? Sí, ya, ya. Hopi tens. Bo no sa unda bo ta bai. Bo ta full den man di e otro persona bo dilanti. Basicamente bo ta dependiente di e hende. Djis cuida bo bista. Hopi importante.